ສະບາຍດີທຸກຄົນ, ມື້ນີ້ຊິໄປຣີວິວ soy sauce chicken ພາສາລາວວ່າຈັ່ງໃດວະ? ອັນ ເຂົ້າກັບໄກ່ສະອິ້ວຫວາ? ບໍ່ຮູ້ ບໍ່ຮູ້ ແຕ່ວ່າຊິໄປຣີວິວກັບອາແມນດາເນາະ, ອາແມນດາກັບລຸງ ອັນ ລຸງອາແມນດາກັບປ້າລາວ ລຸງຄຳກັບປ້າ. ອາແມນດາລາວ ອັນ ຄຶດຢາກນັ້ນ ໂອ້ this one's closed ໄປທາງນີ້ ລາວຢາກກິນອັນນັ້ນວ່າຊັ້ນ ຢາກກິນໄກ່ ແລ້ວຮ້ານນີ້ໄດ້ຍິນວ່າເຂົາໂຄສະນາວ່າ the best soy sauce chicken ຢູ່ປະເທດລາວ ຫຼືວ່າຢູ່ in the world I think. ຊິໄປຄອນເຟີມມື້ນີ້ວ່າມັນແຊບແທ້ບໍ່ ມັນ number one ແທ້ບໍ່. ໂອເຄ ຊິຮູ້ແລ້ວມື້ນີ້. ຮ້ານນີ້ຢູ່ໃນມໍຕົວນີ້ລະເນາະ Parkson Mall. ພາກັນຍ່າງເລາະນຳ. ໂອ້ ນີ້ໄດ້ Starbucks ນະ. ດຽວນີ້ເວລາຈັກໂມງນີ້? 11 ໂມງ 6 AM ຕອນເຊົ້າ. ນີ້ Starbucks ຢູ່ນີ້. ອັນນີ້ແມ່ນ weekday ເນາະ ບໍ່ແມ່ນ weekend ຄົນກໍບໍ່ຫຼາຍປານໃດ. ອໍ ໂອເຄເດ້ ຊື່ຮ້ານນີ້ແມ່ນ Hawker Chan. Hawker Chan ຮ້ານໄຕ້ຫວັນເນາະ Taiwanese ແມ່ນຫວາ? It is. There it is right there. The world's most famous soya sauce chicken. Let's do this. ເອົາ ເຂົ້າໄປເລີຍພີ່ນ້ອງ ໄປຣີວິວ chicken soy sauce chicken. ບໍ່ມີ customer ເທື່ອເນາະ. It's not quite lunch time. I mean, it's early lunch time. ເບິ່ງເມນູ ພາສາອັງກິດວ່າ menu ພາສາລາວວ່າເມນູ. ເບິ່ງເມນູເດີ. The Star Soy Sauce Chicken Rice 59,000 ກີບ ຕົກເປັນປະມານ 2 ດອນ 80 ເຊັນນີ້ແຫຼະ ປະມານນັ້ນ ບໍ່ຮອດ 3 ດອນຊ້ຳ. ເພາະວ່າປັດຈຸບັນນີ້ເນາະ 100 ດອນໄດ້ 2 ລ້ານກັບແສນປາຍ. ໂອເຄ ເອົາ ເຂົ້າໄປໃນ. ໂອ້ waste no time. They waste no time. ໂອເຄ ມີໝູກອບເນາະ ກອບໃສ່ເສັ້ນ. ອັນນີ້ຈະຊິເອົາຫຍັງ? I got this one. ເອົາໄກ່ ເອົາໄກ່ສອງ ເອົາໄກ່ສອງ. I think I'll get the star ບໍ່? I think I'm gonna get this one, honey. Which one? Okay. Yeah, same thing. That's the, no, it's the main star. ໃສ່ໄຂ່ ຄືເພີ່ມອັນໄກ່ໄດ້ ໄຂ່ໄດ້ບໍ່? ເພີ່ມໄຂ່ອະ? ແມ່ນ ເພີ່ມໄຂ່ເຮົາກໍມີ. ອໍ ໂອເຄ ໃສ່ໄຂ່ ໂອເຄ. ເພີ່ມໄຂ່ ອໍ ມີອັນນັ້ນອີກເນາະ ມີອັນ ມີ ສີ່ add on ເດ້ add on 10,000 ຫວາ? ບໍ່ແມ່ນ ໄຂ່ ອໍ 8,000 ກີບເນາະ ຕື່ມໄຂ່ເນາະ ຕົກເປັນ 30 ປາຍເຊັນ. ໂອເຄ Taste of Singapore ອໍ ອັນນັ້ນແມ່ນ ນັ້ນ ຮ້ານນີ້ມັນມາແຕ່ສິງກະໂປ. It's a chain, a franchise, I think. Yeah, so anyway, we are going to review it and let you know what we think. ຢູ່ນອກນີ້ຈອດລົດຫຼາຍ ລົດຈັກ ລົດຈັກຫຼາຍ. ຢູ່ລາວນີ້ລົດຈັກຫຼາຍ ແຕ່ວ່າບໍ່ຫຼາຍທໍ່ຢູ່ຫວຽດນາມ. ຫວຽດນາມລົດຈັກຫຼາຍກວ່ານີ້ອີກຊ້ຳພີ່ນ້ອງ. ຊັ້ນເຄີຍໄປຫວຽດນາມ ເຈົ້າຈະຮູ້ເນາະວ່າລົດຈັກມັນຫຼາຍ. ຢູ່ລາວກໍຫຼາຍຄືກັນ. ໂອເຄ ເອົາ ຊອກບ່ອນນັ່ງ ຊອກບ່ອນນັ່ງ. ນັ່ງໃສລຸງ? ແລ້ວແຕ່ເຈົ້າຢາກນັ່ງໃສ. ຢາກນັ່ງຫັ້ນບໍ່? ໂອເຄ ເອົາ ນັ່ງຫັ້ນເນາະ. ແມ່ນໆ ໂອເຄ ໂອເຄ ໄດ້ແລ້ວອາຫານ ຊິຣີວິວໄດ້ບັດນີ້. Is this the best soya chicken in the world? ແມ່ນແທ້ບໍ່ ທີ່ວ່າ the best soya chicken in the world ນີ້? We're gonna find out here and now, okay? ຂໍໂທດເດີ ໃສ່ແວ່ນຕາດຳ ເພາະວ່າເມື່ອຄືນນີ້ນອນແຕ່ 2 ຊົ່ວໂມງ 3 ຊົ່ວໂມງ maybe 3 hours. ຕາບໍ່ງາມປານໃດມື້ນີ້. The reason why is because I can't tell you. ໂອເຄ ຊີມເບິ່ງ ເປັນຈັ່ງໃດຫັ້ນນີ້ ແຊບບໍ່? ໂອ້ Okay. It's pretty good. The sauce. The chicken is good. The sauce is ຊອດເນາະ ບີບໃສ່ ແຊບຢູ່. It's not something we eat too much of. ຢູ່ Seattle ບໍລິກໍບໍ່ໄດ້ກິນດອກວ່າຊັ້ນເນາະ. ມັນນັ້ນ ໂອ້ ເຂົ້າມັນໄກ່ໄດ້ກິນຢູ່. It's different than ເຂົ້າມັນ ມັນຢາກລົດຊາດຫວານໆ soya sauce. I mean, soya chicken. ເພີບໍ່? Two for egg. ເພີ two for egg ແຊບ. ກໍແຊບຢູ່ເດີ. What? ແຊບຢູ່ ແຕ່ວ່າ is it the best in the world? Does it say that? ຢູ່. Oh shit. Oops. They claim the They're advertising. That's a The best soya chicken in the world. That's big. I mean, for the price, under $3, a little under $3. Yeah, decent amount of food. It's not a buffet. There's like five pieces of chicken, enough rice, some vegetables, an egg. ຢາກຕື່ມໄຂ່ກໍໄດ້ 40,000 ກີບ if you add an egg. Amanda ຕື່ມໄຂ່ແມ່ນບໍ່? Amanda ລາວກິນໄຂ່ຫຼາຍ ເພາະວ່າລາວຫິວ ເພາະວ່າຫຍັງຫັ້ນນີ້? Amanda is eating for two. Okay. So do I think this is the best in the world? 12 ໂມງ. ໂອເຄ ບໍ່ຮູ້ເທື່ອ ກິນອີກຕ່ອນໜຶ່ງກ່ອນ. ກິນ one more piece of chicken ບາງເທື່ອຊິຮູ້. Is it the best in the world? Okay. It's pretty good, under $3. I mean, it's a fair deal. It's mall food, so maybe be a little bit pricier. You can get street food for a little bit cheaper. But is it the best in the world? I don't know. I have not eaten soya chicken in every country in the world. So I don't know. Do we have this in Singapore? We were in Singapore last year, right? This came from Singapore. Yeah, in Singapore, though, I didn't eat this. I ate ເຂົ້າມັນໄກ່. So I have not had this too much in my lifetime. I can't say if it's the best in the world because I haven't tried this at other restaurants, really. So, but I think it's pretty good, you know. If you're at the mall and you want a quick rice plate, it's not a bad deal. ຊັ້ນຢາກກິນເຂົ້າກັບໄກ່ເນາະ. It's okay. Yeah, I think it's okay. ໂອເຄຢູ່. Okay. Take care. See you again soon.